Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хӕлцадон продукты уӕзтӕ рахызтысты таможнӕйы пост. Фарст ис президенты контролы бын. Паддзахадон автоинспекци рейдтӕ уадзы Цхинвалы ӕнӕзакъонӕй сӕ машинӕтӕ кӕм бауромынц, уый сбӕрӕг кӕныны фӕдыл. Сӕ ахуыры ӕмӕ ӕхсӕнадон царды чи расгуыхт, уыцы студенттӕн лӕвӕрд ӕрцыд стипендитӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы пункты уӕзтӕ ласыны фӕдыл домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕныны аххосӕй Хуссар Ирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн фадат нӕ уыд хӕлцадон уӕзтӕ раласынӕн. Фарст уыд президенты хъусдарды бын. Минӕварады ӕмӕ таможнӕйы минӕвӕрттимӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд таможнӕйыл республикӕмӕ уӕзтӕ ласыны проблемӕйыл. Абон фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд. Хуссар Ирыстонмӕ хӕлцадон продукци ӕмӕ халсӕрттӕ ӕрласыны проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцыд. Сейчас уже проблема практически решена, потому что так как и новые брокеры подключились к данной ситуации, и предприниматели тоже более ответственно подходят к сложившейся ситуации, и сегодня, и завтра уже продукты будут оформляться в штатном режиме, так же, как и оформлялись ранее. Нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн дзӕвгар рӕстӕг сӕ бон нӕ уыд базарадон продукци ӕрласын. Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты сын сӕ документаци саразыны хъуыддаг кӕй фӕкарздӕр кодтой, уый фӕстиуӕгӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фарст райста йӕхи къухмӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕмӕ Уӕрӕсейы таможнӕйы минӕвӕрттимӕ йӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта, проблемӕ ӕвӕстиатӕй кӕй хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Уагъд ма ӕрцыд ноджы цалдӕр фембӕлды, бадзырдтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ныр амалиуӕггӕнджытӕн бантыст базарадон продукци ӕрласын. Проблема присутствовала, да, но, как всем известно, президент Республики Южная Осетия Гаглоев Алан Эдуардович взял ситуацию под личный контроль, и было провели не маленькую работу и привлекли новых участников внешнеэкономической деятельности. И уже за 2 дня было оформлено порядка 20 деклараций, в том числе и овощи, и продукты питания. Хуссар Ирыстоны таможнӕйы къухдариуӕггӕнӕг ма банысан кодта, амалиуӕггӕнджыты проблемӕ баст кӕй уыд, уӕзтӕ раст сфидаргонд кӕй нӕ цыдысты, ууыл. Проблемы у предпринимателей возникали из-за того, что декларанты, брокеры, которые оформляют им грузы, в декларации прописывали наименования и вес товара, которые не соответствовали фактическому при перемещении товара через таможенную границу. Проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд, фӕлӕ Цоциты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕ йӕ продукцийы документаци таможнӕйы закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ чи нӕ араза, уыдонӕн сӕ бон не суыдзӕн базарадон продукци ӕрласын. Коцты Зӕринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Цхинвалы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны автомашинӕты нымӕц, сӕ бауромынӕн арӕх бынат нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ сӕ сӕ хицӕуттӕ бауромынц, бар кӕм нӕй, ахӕм бынӕтты. Афтӕмӕй тыхсын кӕнынц иннӕ шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты. Ахӕм фӕткхалӕн цаутӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй паддзахадон автоинспекци уадзы рейдтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ абон уагътой рейдон профилактикон мадзӕлттӕ. Йӕ автотранспорты фӕрӕзтӕ тротуартыл чи уромы, уыдон ныхмӕ. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм арӕх хъӕстытӕ ӕрбацӕуы цӕрджытӕй, зӕгъгӕ сӕ сывӕллӕттимӕ сӕ бон нӕ вӕййы тротуартыл ахизын. Тротуарты сӕ машинӕтӕ уромынц, мӕ сӕрджытӕ хъаст кӕнынц, коляскӕтимӕ райсӕмбӕлдӕнц, мӕ сын райсӕмӕны бынат нӕй, мӕ винужденно фӕндагмӕ рахизын байдӕнц, мӕ фӕндагыл та уже аварийный ситуация создавать кӕнынц, мӕ афтӕ та водительтӕ хъаст кӕнын байдӕнц. Мӕ бирӕтыл же рахӕссын байдӕм административный нарушительтӕ рахӕссын байдӕм. Кӕстӕртӕ предупреждать кӕнын байдӕм. Бирӕ шофыртӕ нӕ байхъусынц автоинспекцийы кусджытӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр халынц фӕтк. Уыдоны ныхмӕ та ист фӕцӕуы карздӕр мадзӕлттӕ. Штрафтӕ кӕнӕм по статье 22.3 административного кодекса мӕ гӕсгӕ. 200 рублей штраф. Хъыгагӕн, штрафтӕ гыццыл у мӕ бирӕтӕ нӕ сӕтты чужи штрафмӕ гӕсгӕ. 200 рублей бафидӕн байдӕнч мӕ. Гыццыл штраф фӕлдӕр кодта думӕ гӕсгӕ дӕр уже адӕмӕн зындар кӕнит йӕ фидын дӕр. Автоинспекцийы кусджытӕ рейдтӕ фӕуадзынц бирӕ фӕткхалӕн цауты тыххӕй. Арӕх фӕуадзынц профилактикон беседӕтӕ дӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕты фӕдыл. Куыд мидхъуыддӕгты кусджытӕ, афтӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй алкӕцы нарушениемӕ дӕр кӕсӕм, алкӕцы нарушенийы фӕстӕ дӕр зилӕм, иууылдӕр сӕ нарушенитӕ зилӕм сыл, фыссӕм сыл, предупреждать сӕ кӕнӕм, фӕлӕ на данный момент нӕ нӕстӕккӕ ацы хъуыддагыл зилӕм, цӕмӕй тротуартыл сӕ машинӕтӕ ма уромой. Ӕрдӕбон дӕр та нӕм куыстмӕ ныццыдысты, куысты дӕр та нӕ фӕстӕмӕ ацы темӕйы сылгоймаг нӕм хаты, мӕ уынгыл дам мын нӕй гӕнӕн, цӕмӕй дам къолоскойы мӕ сывӕллонимӕ рацӕуын. Вынужден дӕ фӕндагмӕ рахизын, быдадон фӕндагыл та сигнал кӕнынц машинӕтӕ. Ахӕм рейдтӕ уагъд цӕудзысты иудадзыгдӕр. Ӕрмӕст ацы аз ахӕм ивартӕ райстой нӕ республикӕйы цӕрджытӕй 200 адӕймагӕй фылдӕр. Четхоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты коммуникациты размӕцыды дунеон институты фонд «Мир Мост Осетия» стипендитӕ. Ахӕм стипендитӕ райстой 10 студенты. Раарфӕ сын кодта ахуыргӕнӕндон ректор, зӕгъгӕ, ацы стипендитӕ сразӕнгард кӕндзысты ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕм. Абон паддзахадон университеты хорзӕхджын кодтой, ахуыры хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыд ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ӕхсӕнадон царды йӕхи активонӕй чи равдыста, уыцы студенттӕ. Ӕрвылмӕй дӕр 5000 лӕвӕрд цӕудзӕн, йӕ ахуыры ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис, культурон, сфӕлдыстадон ӕмӕ волонтерон архайд чи кӕны, ахӕм 10 студентӕн. Финансон ӕххуыс бакӕнынӕн фадат фӕзынд паддзахадон университет ӕмӕ фонд коммуникациты райрӕзты ӕхсӕнадӕмон институт «Мир Мост Осетия» ӕхсӕн бафысгӕ бадзырдты фӕрцы. Это еще дополнительное подспорье, чтобы они лучше усваивали дисциплины, и чтобы учились и в итоге получили диплом с полным объемом знаний. Для меня честь, что фонд «Мир Мост Осетия» подписали соглашение с Юго-Осетинским университетом, и первые шаги от совместной деятельности, они уже видны. Мы благодарны и признательны руководству республики, Вадиму Баталовичу персонально за ту возможность быть с вами вместе, вместе участвовать в важных общественно-политических мероприятиях, вместе делать одно дело. Название организации фонда, вот оно, «Мир, Мост, Осетия». Мост, мосты, мосты соединяют, объединяют. Нас много объединяет, особенно в нынешних условиях. Единые подходы. Ахӕм фӕндтӕ ӕвӕрццагӕй ӕндавынц студентты ӕхсӕн активисттӕ ӕмӕ хорз чи ахуыр кӕны, уыдон нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Разӕнгардгӕнӕн акциты фӕстиуӕгӕн студенттӕ фӕтырнынц сӕ зонындзинӕдты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныныл, банысан кодта Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Стипендии, мы знаем, они всегда существовали. Но, как правило, это было государственное финансирование. Но сегодня мы видим, что к поощрению студентов, активных студентов, присоединяются неправительственные организации. И это не может не радовать. Это тоже является маркером того, что общество растет, развивается. Хуссар Ирыстоны коммуникациты райрӕзты ӕхсӕнадӕмон институты цӕстдарӕн советы сӕрдар Бекъойты Сослан дӕр арфӕ ракодта студенттӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Сегодня стали известны имена тех студентов, которые получат эти стипендии. Всеми вас и поздравляю. За хорошую учебу и активную общественную жизнь университета вас выделило руководство университета. Я считаю, что это ваше достижение. 10 студенты хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы зындгонд гоймӕгты номыл стипендитӕй. Уыдон нымӕцы Гаглойты Рутен, Бушы бинонтӕ, Гӕбӕраты Юля, Александр Пушкин, Михаил Ломоносов ӕмӕ ӕндӕрты номыл стипендитӕ. И совместными усилиями мы выбрали тех достойных представителей нашей осетинской интеллигенции, российской интеллигенции. И, на мой взгляд, это очень правильно. Мы эти имена будем постоянно вспоминать. И студенты, на мой взгляд, будут понимать, чью стипендию они получают. И я сегодня тоже хочу поздравить всех студентов, которые были выбраны абсолютно непредвзято стипендиальной комиссией. Я бы хотел поблагодарить и деканов, и проректоров, которые сделали все возможное, чтобы сегодня эти дети получили именные стипендии. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты стипендитӕ. Поздравляю, Алан. Единственный парень. Сегодня. Студенттӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой, стипендитӕ чи сфидар кодта, уыдонӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн. Я хотел бы выразить благодарность Вадиму Ботазовичу и представителям фонда за возможность получать такие именные стипендии. Хотел бы поблагодарить стипендиальную комиссию за оказанную мне честь стать стипендиатом, благодарить за столь теплые слова. По моему мнению, поощрение студентов стипендиями – это очень важно не только потому, что они повышают мотивацию для нас к академическим успехам и к общественной деятельности, но это еще является для нас маркером того, что наши успехи и наша работа замечена. Хочу поблагодарить всех, кто был со мной на пути к этой награде, всех тех, кто прилагал свои усилия, тратил свое драгоценное время, помогал, верил в меня. Хочу поблагодарить организаторов данного мероприятия, что дали мне возможность отличиться и показать свой успех. Хочу поздравить студентов тоже. Я очень рада, что вы тоже получили данную награду. Ацы стипенди у курдиатджын ӕмӕ алыварсонӕй дӕр размӕ рацӕуын кӕй фӕнды, уыцы студентты разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ ахъаз кӕны ахуырады, зонад ӕмӕ сфӕлдыстады къабӕзтӕ раразмӕ кӕнынӕн ӕмӕ профессионалон кадрты ног фӕлтӕртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы районы арӕзт цӕуы консервгӕнӕн завод. Фидӕны заводы уыдзӕн 200 куысты бынаты онг. Продукци уадзыны рӕстӕджы пайда кӕндзысты бынӕттон халсӕрттӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы районы Присы хъӕу арӕзт цӕуы консервуадзӕн завод. Фидӕны уый куыстӕй сифтонг кӕндзӕн 200 адӕймаджы онг. Объекты нывӕзтмӕ гӕсгӕ заводы арӕзт ӕрцӕудзӕн халсӕрттӕ ӕмӕ дыргъты цех. Рауадзгӕ продукци хъахъхъӕд цӕудзӕн куыд хомыс, афтӕ. Цехы кусдзысты фӕткъуыйы, адджын дыргъты ӕмӕ халсӕрттӕ консервгӕнӕн хӕххытӕ. Данный цех, он должен сделать заготовки на весь год, чтобы весь год мы не зависели от сырья, чтобы весь год работать. Что это подразумевает? Если мы хотим делать кабачковую икру, нам необходимо кабачок, в нем будет пюре кабачковое. И вот мы в течение одного месяца, а кабачок растет в течение одного месяца, мы должны переработать где-то порядка 2000 тонн кабачка, уварить пюре, делать пюре, закатать ее в асептические мешки и на склад готовой продукции. И потом в течение всего года мы собираем эту продукцию и работаем кабачковое пюре. Также касается это и яблока. Заводы арӕзтады фӕдыл хъуыды растыл банымадта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Данный проект бы не осуществился бы, если не было поддержки руководства республики, именно главы правительства, президента Южной Осетии, Министерства экономического развития. Социальная значимость проекта это порядка 160 миллионов рублей налогов, которые мы должны платить в бюджет республики. Средняя заработная плата работников составляет 32-34 тысячи рублей. Заводы ма кусдзысты пастила ӕмӕ консервтӕ уадзӕн цехтӕ дӕр. Уыдон араздзысты ӕрмӕстдӕр бынаты ӕркӕнгӕ дыргътӕй. Куыстуатӕн азы мидӕг йӕ бон уыдзӕн 2 000 тоннӕйы продукци рауадзын. Сӕйраджыдӕр фӕткъуы, чылауи, ӕхсынцъы, нас ӕмӕ кабачкийӕ. Будем выпускать пастилу в виде конфет мощностью 10-12 тонн в сутки. И вот для того, чтобы мы выпускали эту пастилу круглый год, нам необходимо сделать запас, годовой запас яблока. Яблоко у нас идет с 15 августа, массовый сбор, когда идет, это, до конца, допустим, ноября месяца. И вот за этот период мы должны переработать порядка 15 тысяч тонн яблока, сделать пюре, чтобы потом круглый год работать пастилу. Объекты сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Уырызмӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ завод афоныл куы скуса, уӕд уый ахъаз фӕуыдзӕн бынӕттон фермерон хӕдзарадты размӕцыдӕн дӕр, кӕцытӕ кӕнынц дыргъ ӕмӕ халсары куыст. Комбинат продукци стыр гуырахстӕй куы лхӕна, уӕд уый та фадат ратдзӕн агросӕудӕджерадон къабазы размӕцыдӕн. Очень положительно воспринято практически во всех районах республики то, что открывается вот такое производство. И у сельских жителей будет возможность давать свою продукцию. Ну, Причем на месте, в районах. Все сырье мы должны получить здесь, на территории Южной Осетии. Для того, чтобы получить ее, получить, опять один из отлагательных условий, это уже было как пожелание и местной администрации, и пожелание и администрации президента, и главы правительства, о том, чтобы создать на территории Южной Осетии заготовительные пункты, практически во всех районах, чтобы они были, где-то порядка 6-8 заготовительных пунктов, чтобы сельское население свои излишки до своих приусадебных участков сдавали под ее на консервный завод. Слива, алыча, это те же самые помидоры, те же самые баклажаны, те же самые То есть программа будет следующим образом развиваться. Консервуадзӕн завод уал фыццаг продукци уадздзӕн республикӕйы ӕддейӕ ӕрласгӕ хомысадӕй. Фӕлӕ фӕстӕдӕр уым исдзысты бынаты ӕркӕнгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Завод ахъаз фӕуыдзӕн экономикӕйы размӕцыдӕн. Фыццаг продукци сӕ зӕрды ис райсын фидӕнмӕ марты мӕйы. Куыстуаты генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ заводы рауадзгӕ продукци реализацигонд цӕудзӕн куыд республикӕйы территорийыл, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Нидерландты бӕстӕйы Хъырымы музейӕ цы скифаг сыгъзӕринтӕ уыд, уыдон ӕрласынц Украинӕмӕ. Уӕрӕсейы президенты пресс-секретарь Дмитрий Песков куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы экспонаттӕ сты Хъырымы, ӕмӕ хъуамӕ уой уым. Сывзӕргӕ уавӕры тыххӕй ӕнӕрастдзинад равдыстой ирон ахуыргӕндтӕ дӕр. Нӕ рагфыдӕлтӕ скифты сыгъзӕрин закъонмӕ гӕсгӕ у хъырымаг музейты, фӕлӕ ӕрӕджы лӕвӕрд ӕрцыд Украинӕмӕ. Бацӕттӕ йын кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци, цӕмӕй йӕ арӕны сӕртыл ахизын кӕной. Уӕзласӕн машинӕ ныридӕгӕн ис Киево-Печерский лаврӕйы территорийыл. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты пресс-нымӕрдар Дмитрий Песков банысан кодта, зӕгъгӕ экспонаттӕ хъуамӕ уой Хъырымы территорийыл, уымӕн ӕмӕ сты ацы ӕрдӕгсакъадахы. Скифаг сыгъзӕринтӕ раздӕр уыдысты хъырымаг музейты цыппары. 2013 азы музейтӕн Амстердамы уыд иумиаг равдыст ахӕм номимӕ, Хъырымы сыгъзӕринтӕ ӕмӕ Сау денджызы сусӕгдзинӕдтӕ. 2014 азы Уӕрӕсейы скондмӕ Хъырымы бӕстӕ куы баиу, уӕд сывзӕрд коллекци фӕстӕмӕ раздахыны фӕдыл фарст дӕр. Ацы сыгъзӕринты хъысмӕтыл тӕрхон кодта Амстердамы апелляцион тӕрхондон. Уыдон уынаффӕ рахастой, цӕмӕй лӕвӕрд ӕрцӕуой Украинӕйӕн. Идет совершенное попрание международных норм, и поэтому сейчас судьба, в принципе, судьба скифского золота, к великому сожалению, может быть предрешена уже сейчас, потому что это не единственное, что на Украине теряется бесследно. И, ну, к сожалению, я вот с содроганием сердца могу говорить о том, что, наверное, судьба скифского золота вот такая и будет. Коллекцийы сконды ис 2000 артефакты, ис дзы ахӕмтӕ, кӕцытӕн аналогтӕ нӕй ӕнӕхъӕн дунейы. Коллекцийы сконды ис алыхуызон сыгъзӕрин дзаумӕттӕ Усть-Альминский некрополӕй. Нӕуӕдзӕм азты сӕ хъырымаг археологтӕ бахъахъхъӕдтой. Экспонаттӕ Украинӕмӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты, уый ӕхсӕнады сывзӕрын кодта ӕнӕразыдзинад. Они обязаны были вернуть туда, откуда они ее забрали. Забрали они ее с Крыма. По международным канонам они обязаны были. Просто даже удивительно, что они так не сделали, а послали на Украину. Ирон адӕм куыд скифты ӕмӕ сӕрмӕтты фӕдонтӕ, афтӕ ацы экспонаттӕм, афтӕ ма нӕ фыдӕлты хъӕзныг историмӕ дарӕм комкоммӕ ахаст. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хъуыды у, цӕмӕй фӕстӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой Хъырымы республикӕйӕн. Наш долг в сегодняшних реалиях просто хотя бы, ну, не снимать эту тему с повестки дня, говорить об этом. Все время должны вот этот вопрос поднимать, не останавливаясь. И я думаю, что российские службы специальные, там, музеи, там, особенно крымские, будут этот вопрос поднимать. Почему бы нам, осетинам, не поднимать этот вопрос? Я не говорю требовать его прислать в Северную Осетию или сюда, но на свое место, в Крым. Оно должно быть доступно нам. Хуссар Ирыстон фыццаг хатт не мбӕлы ӕхсӕнадӕмон бартӕ хъахъхъӕнджыты ӕнӕраст митӕ ӕмӕ историон хъӕзныгдзинӕдтӕ кӕмӕн нӕ фӕнды, уыцы фарсӕн раттыны цаутыл. Ахӕм экспонатты нымӕцы ис 1991 азы Хуссар Ирыстоны музейӕ цы уникалон уазныв триптих адавтой, уый дӕр. 2004 азы январы мӕйы Швейцарийы тӕрхондон уазныв радта Хуссар Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ Гуырдзыстонӕн. Равно такая же ситуация имеет место быть и с триптихом, с Оконским триптихом, который был выкраден отсюда. Историю происхождения мы знаем, она никакого отношения не имела к Грузии. Это был дар, и это было на территории Южной Осетии. Вот, на сегодняшний день тоже такими же путями этот триптих передан Грузии. Сегодня работают не человеческие нормы, а именно политизированная, значит, ангажированная позиция всего западного мира. Все, что касается России, все, что касается стран, которые с Россией, их интересы на всех уровнях. Они попираются на всех уровнях, а из него это все, ну, не имеет нормального решения. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дӕсӕм-дыууадӕсӕм ӕнусты византиаг скъолайы аргъуаны нывкӕнынады ахӕм уазнывтӕ дунейы баззад ӕрмӕстдӕр ӕртӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстойнаг триптихӕн бахъахъхъӕд ӕрцыдысты йе ртӕ хайы дӕр. Тыбылты Эльвира, Осаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цӕцӕйнаг паддзахадон драмон театры бынӕттон аивадуарзджытӕн равдыста спектакль «Хӕхтӕм дӕ фӕстӕ». Уым ӕвдыст цӕуы уарзондзинады истори, сӕйраг хъайтартӕ бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ. Спектакль сценӕкӕсджытӕм цахӕм тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта, уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Хӕхтӕм дӕ фӕстӕ». Цӕцӕны республикӕйы паддзахадон драмон театры спектакль ӕвӕрд ӕрцыд Стыр Уӕлахизыл 75 азы сӕххӕсты цытӕн ӕмӕ йӕ мидис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у хъӕбатырдзинад ӕмӕ уарзондзинадыл. Сӕйраг рольтӕй иу сӕххӕст кодта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы адӕмон артисткӕ Ольга Кабо. И впервые в жизни я поняла и обрадовалась тому, что поняла, что в нашем городе война уже закончилась. А в моем нет. Радио говорит, немец сейчас рвется грозно. Ему наша нефть нужна. Спектакль ацыд аншлагимӕ ӕмӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Уыдон банысан кодтой актерты аив хъазт ӕмӕ спектакль бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд, уый. Хӕхтӕм дӕ фӕстӕ фыст ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ӕцӕг факттӕм гӕсгӕ, уыдон ист ӕрцыдысты бонӕгтӕй ӕмӕ мысинӕгтӕй. Я когда к тебе иду, меня ноги сами несут. А когда обратно, не идут ноги. Это потому, что проспект Ленина под горку идет. Вот ноги сами несут. Не то говоришь. Ладно, поздно уже. Я пойду. Спектакль ахсджиаг уымӕн у, ӕмӕ уый у нӕ иумиаг истори, нӕ иумиаг рӕзт ӕмӕ нӕ иумиаг уӕлахиз, банысан кодта пресс-конференцийы Цӕцӕны Республикӕйы паддзахадон драмон театры директор ӕмӕ аивадон къухдарӕггӕнӕг Хава Ахмадова. Хӕхтӕм дӕ фӕстӕ у фыццаг спектакль, кӕцыйы Цӕцӕны драмон театр сывӕрдта уырыссаг ӕвзагыл. Сверху смотрели горы, вечные прекрасные люди плакали и кричали. Родина! Родина! И я, подчинившись внутреннему порыву, тоже произнесла это слово. Родина! Спектакль равдисыны фӕстӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада паддзахадон хорзӕхтӕ радта Цӕцӕны драмон театры артисттӕн. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ театралон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты сфӕлдыстадон архайды тыххӕй Цӕцӕны Республикӕйы паддзахадон драмон театры директор ӕмӕ аивадон къухдарӕггӕнӕг Хава Ахмадовайӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕджы ном. В это непростое время живет и развивается культура. И творчество сближает народы. Культура сближает народы, как она объединила сегодня нас в этом зале, осетин и чеченцев. На сцене и в зале. Я хочу выразить от имени всех нас большую благодарность Чеченскому национальному государственному театру и руководителю театра Хаве Ахмадовой. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын нӕмттӕ та райстой Ольга Кабо ӕмӕ Магомед Умаров. Я сегодня ночью ехала, ну, сначала из Минвода до Владикавказа, потом приехала сюда, и мы едем, ночь, я проснулась в машине, просила водителя, чтобы он остановился. Невероятные заснеженные горы, синее-пресинее небо, знаете, такое небо, ну, я не знаю, наверное, только в сказке бывает, и огромные звезды. И они прямо сияли, я видела созвездие. Я даже сфотографировала мой фотоаппарат, мой телефон успел увидеть большую медведицу. И я так, знаете, прослезилась и подумала, что если вот дело такое делается, и звезды светят, и осиянно наше дело, значит, все сегодня обязательно будет хорошо. Я вас от души благодарю за это небо, за эти звезды, за это приглашение, за то, что мы на этой благословенной сцене. Хава Ахмадова зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодта Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр ӕмӕ паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕн. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.